Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент бабӕрӕг кодта аивӕдты скъолайы арӕзтад, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Не взаг нӕ хӕзна. Ирон ӕвзаджы бонмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд литературон изӕр. Советон Цӕдисы хъайтары Хъоцыты Константины номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райста 120 богалӕй фылдӕр. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс Гаглойтӕ Аланӕн бавӕрдтой кусджытӕ. Президент абон бабӕрӕг кодта нӕ горӕты аивӕдты скъолайы бӕстыхайы куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Арӕзтады гъӕд ӕмӕ темпты фӕдыл бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта йӕ хъуыдытӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы аивӕдты скъолайы дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ. Фадыджы хистӕр Къудухты Давид паддзахады сӕргълӕууӕгӕн лӕмбынӕг радзырдта ныридӕгӕн сын цы куыстытӕ бантыст бакӕнын ӕмӕ ма сын аразинаг цы ис, уыдон тыххӕй дӕр. Объекты арӕзтадыл кусы 25 адӕймаджы, се ппӕт дӕр сты бынӕттонтӕ. Машина сӕмӕй фасад саразынмӕ ручкӕтӕн бедужестия. И хурӕй нӕ ивы нишы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг райгондӕй баззад арӕзтадон куыстыты гъӕд ӕмӕ темптӕй. Президент ӕмӕ фадыджы хистӕр фехъусын кодта, проектмӕ ивындзинӕдтӕ хаст кӕй ӕрцыд хореографион скъолайы къухдариуӕгады фӕндонмӕ гӕсгӕ. Объект райдыдтой уӕддӕр загъд уыдис чыбыр рӕстӕгмӕ кӕй сараздзысты, уый. Мӕн ӕрбасыдыстӕм ӕмӕ йӕ фенӕм куыстытӕ куыд сӕнч. Мӕ баззадыстӕм тынг райгондӕй. Дӕгъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм ахӕм рӕстӕгмӕ. Чыуиос куысты сӕджы системӕ бахох кӕнын хъӕуы. Проектмӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ уыдаид, уымӕджы ивындзинӕдтӕ бахастой нӕ хореографический скъолайы къухдариуӕггӕнджытӕ. Нӕхи сывӕллӕттӕ нал ссӕуынмӕ сӕ ивындзинӕдтӕ домдтой. Мӕнӕ уынут, йӕ бӕрзондӕй дӕр ӕй фӕбӕрзонддӕр кодтой, кӕйост площадка сынджы рацыдис. Иу ныхасӕй цы домӕнтӕ уыдис нӕ ахуыргӕнджыты ӕрдыгӕй дӕр, уыцы домӕнтӕ дӕр арӕзтгонд ӕрцыдысты. Цыбыр рӕстӕг нӕ бакӕронмӕ кӕнджысты ӕмӕ нӕ сабитӕ, нӕ сывӕллӕттӕ хъарм, рӕсугъд ӕмӕ хорз уавӕрты хъомыл кӕнджысты, ахуыр кӕнджысты ӕмӕ сыл махташи кӕнджысты. Къудухты Давид ма банысан кодта, ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ифтонг кӕй сты, ӕмӕ сӕ кӕд боныгъӕдтӕ бахъыгдары, уӕддӕр аразджытӕ архайынц графикмӕ гӕсгӕ сӕ куыстытӕ бакӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ рывналдзысты бӕстыхайӕн йе ддаг хуыз ӕмӕ территори ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕнынмӕ. Почти алчидӕр фӕсийын. Эриманы фасад ружгӕтӕ сывӕрджысты, ӕмӕ нӕ машинӕтӕ рсӕуынц. Уже грузионисты райсом авцахатырца сгруз кодтой ӕмӕ ссӕуынц. Мӕнӕ сихорытӕм хъӕрмӕ кӕсӕм. Алчидӕр нӕм и, хуыцаубон дӕр кусӕм, саботы дӕр. Мӕхӕдӕг уынут сроктӕм гӕсгӕ тагъд сырӕзти. Бирӕ нӕ бахъуыдыстӕм, стӕй нӕ къӕвдатӕ джиздардтой, знӕгтӕ нӕ джиздардтой, фӕлӕ уӕддӕр къӕвда дӕр куыстам, хурбон дӕр куыстам, алы бон хуыцаубонты куыстам. Объекты арӕзтад реализаци цӕуы Ахмат Хаджи Кадыровы регионалон фонды ӕххуысӕй Цхинвалы ахӕм социалон нысаниуӕгджын объект саразыны фӕдыл фӕндон рахастӕуыд фарон июны мӕйы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы. Уый фӕстӕ 2024 азы июлы мӕйы Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй ӕвӕрд ӕрцыд капсула. Главой Чеченской Республики, Героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым и президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым под строительство школы искусств. Объекты арӕзтадон куыстытӕ конд фӕуыдзысты ацы аз августы мӕйы. Оттаты Алена Гуыззытаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Санкт-Петербурджы губернатор Александр Бегловӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Президент банысан кодта, уымӕн йӕ куырыхондзинад ӕмӕ Къухдариуӕггӕнӕджы миниуджытӕ кӕй ахъаз кӕнынц дунейы иууыл рӕсугъддӕр горӕттӕй сӕ иу размӕцыдӕн. Гаглойты Алан ма банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Санкт-Петербурджы хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ фидар ӕмӕ райтынг кӕнынмӕ губернаторы стыр хайбавӕрд ӕмӕ йын загъта фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын, мадӕлон ӕвзаг райтынг ӕмӕ бахъахъхъӕнын, уый нысанӕн ирон ӕвзаджы боны цытӕн ахуырдзауты хсӕн уагъд ӕрцыд зонадон куыстыты конкурс. Фӕсивӕд бӕрнон ахаст равдыста ацы хъуыддагмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ, сертификаттӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ирон ӕвзаджы боны ӕмӕ адӕмон фыссӕг Джусойты Нафийы райгуырдыл 100 азы сыхӕсты цытӕн Ахуырады министрад ӕмӕ зонад-иртасӕн институт скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн ауагътой роман «Фыдӕлты туг-ы фӕдыл зонадон статьяты конкурс. Профессор Битарты Зоя ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсы нысан у фыссӕджы уацмыстӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ ирон литературӕмӕ зонадон ахаст сфидар кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах уым диссертацитӕ нӕ ныффыстаиккат, сымах уым боны фӕстагмӕ дипломтӕ дӕр нӕ ныффыстаиккат университетты ӕмӕ институтты дипломтӕ фыссынмӕ, фӕлӕ нӕ фӕндыди базонын, халӕ-ма цас у сымахӕн уӕ авнӕлд, уӕ хъуыдыкӕнынад Нафийы сфӕлдыстадмӕ нӕ ӕрмӕст, фӕлӕ иумийагӕй ирондзинадмӕ. Конкурсы хайадисджытӕ хӕсджын уыдысты зонадон статьятӕ бацӕттӕ кӕнын романы сӕйраг аспекты фӕдыл, афтӕ ма анализ саразын ирон литературӕ ӕмӕ культурӕйыл куыд ӕндавы, уымӕн дӕр. Куыстытӕн аргъ кодтой зонадон кусджытӕ, ӕвзаг ӕмӕ литературӕ иртасджытӕ. Уыдон равзӕрстой хуыздӕр статьятӕ ӕмӕ банысан кодтой, куыд ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр стыр куыст кӕй бакодтой, уый. Ацы куыстытӕй кӕй уыдысты, уыдонӕн бахъуызонӕг ничи уыдис, нӕдӕр сӕ зыдтой. Иумӕ сӕм кодтам, иугъуызон сӕм кодтам, курӕг дӕн, ӕнӕмӕнгӕй чиныг кӕсут. Кӕд уын зын кӕны бирӕ стымӕ цы бакӕсат, уӕд нӕм ӕрбацӕут, ахуыргӕнджытӕм бацӕут ӕмӕ бафӕрсдзыстут, бафӕрсдзыстут та цы хъуамӕ бакӕсат. Иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзау куы бакӕса фыдӕлты дуг, хорхӕссӕг, хохӕгтӕ, лигъдӕттӕ, дзӕбидырдзон, Фатима ӕмӕ ноджы иу цалдӕр радзырды, уӕд ӕмткӕй дӕр разы фыдӕлтӕй ардӕм абон Косово, Хетӕгкаты Къостайы этнографион очерк царды ныфс сты ӕмӕ ӕмбарут, чызг цы куыстытӕ кодта, лӕппу цы куыстытӕ кодта, нӕлгоймаг цы дарӕс дардта, сылгоймаг цы архайдта, цы хуызӕн дарӕс дардта, афтӕ дӕр. Ахуырады министрад дӕр йӕхи рады равзӕрста хуыздӕр куыстытӕ, уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй, сертификаттӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Мах дӕр равзӕрстам иу фондз куысты, хорз куыстытӕ. Мӕ сын чысыл лӕвӕрттӕ дӕр сарӕзтам министры номӕй. Уын стыр бузныг ноджыдӕр хайад кӕй райстат ахӕм ирон ӕвзагыл цы конкурс у, ахӕм хайад кӕй райстат, уый тыххӕй стыр бузныг. Конкурсы фӕлгӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ. Стыр бузныг мын фӕнды зӕгъын, фадат нын кӕй уыдис, цӕмӕй нӕ хъару равдисӕм, уый тыххӕй. Министрадӕн дӕр зонад-иртасӕн институтӕй уым мах хайад нӕ истам, нӕнхъӕлӕджы бахаудтам. Ӕмӕ мӕхирдыгӕй та куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мӕ сывӕллӕттӕн мӕн фӕнды, чи зоны, математикӕйӕн ӕндӕр хӕстӕ вӕййы, уырыссагӕн, англисагӕн. Ӕз мӕ сӕйраг хӕсыл нымайын сывӕллон ахиза скъолайӕ, мадӕлон ӕвзаг уарзгӕйӕ. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ организатортӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис фӕсивӕды патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕныны, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ размӕ кӕныны хъуыддаджы. Биазырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Наци цӕры уӕдмӕ, цалынмӕ дзурынц ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзаджы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, хуыздӕрӕй базонын ӕмӕ сахуыр кӕныны нысанӕн ирон ӕвзаджы бонмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйы ахуырдзау фӕсивӕды хайадистӕй бацӕттӕ кодтой литературон изӕр. Мадзал рауад цымыдисон ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн сывӕллӕтты библиотекӕ уагъд ӕрцыд мадзал Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон алы аз дӕр ам уагъд ӕрцӕуы бирӕ ахуырдзауты хайадистӕй. Мах нӕ хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй банысан кӕнӕм ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбон, загътой мадзал амонджытӕ. Мах фӕмысӕм ирон фысджыты, зонгӕ кӕнӕм сывӕллӕтты се сфӕлдыстадимӕ. Абон дӕр та рымбырд стӕм, цӕмӕй базонгӕ кӕнӕм сывӕллӕтты Джыккайты Беллӕйы сфӕлдыстадимӕ. Беллӕ фыссы сабитӕн аргъӕуттӕ, диссаджы хорз аргъӕуттӕ. Нӕуи дӕр сӕ фӕфӕрсут, фӕисут сӕ библиотекӕйы, фӕлӕ сӕ ноджы тынгдӕр исдзыстут. Саби куыддӕр дзурын базоны, афтӕ базонгӕ вӕййы аргъӕуттимӕ. Фыццаг ын сӕ фӕдзурынц кӕнӕ фӕкӕсынц, цалынмӕ йӕхӕдӕг базоны кӕсын, уӕдмӕ. Аргъау у тынг хъӕлдзӕг, цымыдисон ӕмӕ ахсджиаг сабийы хъомылад. Литературон изӕр уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты активон хайадистӕй, уыдон арӕх цӕуынц сывӕллӕтты библиотекӕмӕ ӕмӕ сты сӕ уарзон чиныгкӕсджытӕ. Беллӕ аргъӕуттӕ нӕ хауынц нӕдӕр кадджытӕм, нӕдӕр таурӕгътӕм. Ис ын йӕхи цин. Йӕ аргъӕутты хъайтартӕ сты сырдтӕ, мӕргътӕ, зайӕгойтӕ, кӕцыты сдзурын кодта адӕймаджы ӕвзагыл. Ис ын дзы фантастикон сюжетмӕ дӕр. Цӕсгомджынӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Джыккайты Беллӕ у куыстуарзаг ӕмӕ аивдзырды табугӕнӕг. Ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты литературон бынтӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ размӕ кӕнынӕн, банысан кодтой мадзалы уазджытӕ. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ цы ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, цы ӕвзаг ныууагътой, хай мах хъуамӕ адӕттӕм мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕн, мӕ хӕуылдӕр архайӕм. Архайынц ууыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куырыхон лӕгтӕ, архайынц ууыл ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ. Мӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Фӕлӕ мах алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ куы лӕггад кӕнид ирон ӕвзагӕн, нӕ ирон ӕвзагӕн сӕфӕн нӕй. Сывӕллӕттӕн фадат уыд ирон ӕвзагыл бацӕттӕгонд аргъаумӕ бакӕсынӕн. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ касти. Иу хатт та къӕвда куы фӕлӕууыд, уӕд рабырыд ӕмӕ фӕндаг-фӕндаг арызт. Иудзӕвгар куы ауад, уӕд йӕ разы фӕцис фӕткъуы бӕлас. Сывӕллӕттӕ сыхӕс кодтой зарджытӕ, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, бацӕттӕ кодтой инсценировкӕтӕ ӕмӕ хореографион номыртӕ. Литературон изӕры кӕронбӕттӕны йӕ хадисджытӕн баконд ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Плитьяна Коцтрауль, информацион рауагъдабон. Чингуыты дуне сатӕг уӕлдӕфмӕ. Хорз хъӕппӕрис равдыстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет нӕ паддзахадон университетимӕ иумӕ. Уыдон реализаци кӕнынц проект библиотекӕ уынджы. Ахӕм библиотекӕйы алкӕмӕн дӕр фадат ис чиныг райсын ӕмӕ йӕ бакӕсын, науӕд ӕй баххӕст кӕнын ӕндӕр чингуытӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм библиотекӕтӕ ӕвӕрд цӕудзысты районты дӕр. Ацы чысыл хъӕдын будкӕ ӕрмӕст горӕты пейзажы иу хай нӕ, уый у уынджы ӕвӕрд библиотекӕ чингуытимӕ, кӕцы йӕ бон спайда кӕнын у алкӕмӕн дӕр. Дуар байгом кӕнгӕйӕ адӕймаг йӕхи банкъары чингуыты дунейы. Уынджы библиотекӕйы равӕрд ӕрцыдысты алыхуызон литературон уацмыстӕ. Ам ссарӕн ис куыд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕ, афтӕ зонадон публикацитӕ дӕр. Проект ӕххӕст кӕнынц фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет иумӕ. Ирыстоны бирӕ фӕрсаг адӕм ис. Басыт, уӕхӕдӕг дӕр бахӕссут чингуытӕ, адонӕй дӕр ахӕссут, баивут сӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады президент Алан Эдуарды фыртӕн ӕмӕ нӕ паддзахадон университеты ректорӕн Вадим Ботазы фыртӕн. Стыр бузныг уын алыхатт дӕр фӕсивӕды фарсмӕ кӕй ӕрбалӕмбайдӕут, сӕ тырнындзинӕдтӕн сын фадат кӕй дӕттут сӕххӕст кӕнын. Уынджы библиотекӕйы принцип у хуымӕтӕг, ӕрбахаста чиныг, уӕд ӕй уадз, райста йӕ, уӕд та йӕ бакӕс. Ахӕм библиотекӕтӕ кусынц ӕууӕнчы ӕмӕ барвӕнды бындурыл. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у чиныг хӕдзармӕ ахӕссын, бакӕсынӕй ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбахӕссын, кӕнӕ та ӕндӕр чиныгыл баивын. Сӕйраг уагӕвӕрд у чингуытӕн кад кӕнын ӕмӕ сӕм аудгӕ ахаст дарын, цӕмӕй иннӕтӕн дӕр фадат уа сӕ бакӕсынӕн. Уынджы библиотекӕтӕ нырма ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр Хуыбылты Валерийы номыл парчы ӕмӕ паддзахадон университеты, фӕлӕ дарддӕр дӕр сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн, ӕвӕрд ӕрцӕудзысты республикӕйы районты дӕр. Проект ӕвзарын кӕны стыр цымыдисдзинад, уӕлдайдӕр та уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студентты хсӕн. Я считаю, что подобные мероприятия, подобные, скажем так, организации, они достаточно важны, особенно в современных реалиях, когда читающая молодежь, она как никогда, я считаю, ценится. Вот. Я думаю, важно просвещать молодежь современную через книги. Интернет это все, конечно, интересно, тоже важно, но у книг все-таки своя какая-то атмосфера, своя аура. И с этого я считаю, что уличная библиотека – это, скажем так, очень и очень важный проект, который, я надеюсь, получит такое широкое распространение по всей республике сейчас. Мы наблюдаем то, что молодежь приходит, они садятся и читают интересные им книги. Вот. Ну, в первую очередь я бы хотел поблагодарить Юго-Осетинский государственный университет и Комитет по делам молодежи за то, что они делают основы для того, чтобы молодежь, дабы распространить популяризацию чтения у нас в Южной Осетии. Это очень, я думаю, прекрасный проект, который нравится молодежи. Организатортӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрмӕст чингуытӕ кӕсгӕ ма кӕной, фӕлӕ ма уынджы библиотекӕ ӕххӕст кӕной сӕхи чингуытӕй дӕр. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». 120 спортсменӕй фылдӕр хайад райстой Дзауы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турниры. Спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн. Ӕвзонг богалты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Советон Цӕдисы хъайтар Коцты Константины номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турнир Дзауы поселочы ӕрӕмбырд кодта 120-ӕй фылдӕр ӕвзонг спортсмены. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕбысӕйхӕсты скъолаты хицӕн командӕты минӕвӕрттӕ. Спортсментӕй алчидӕр архайдта ӕппӕт йӕ тыхтӕ равдисыныл ӕмӕ призон бынат бацахсыныл. Хъӕбысӕйхӕсты архайдтой цалдӕр уӕзы ӕмӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ категориты. Ерысты райдианы размӕ спортсментӕ рацыдысты цытджын рӕнхъон ралӕудӕй ӕмӕ райхъуыст Республикӕ Хуссар Ирыстоны гимн. Спортивон мадзал байгом кодта фӕсивӕды хъуыддӕгты, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Табуты Роберт. Разӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг ныхӕстӕ тренертӕн, кӕдон фыдӕбон кӕныс Ирыстоны кӕстӕртӕн, мӕнӕ Ирыстоны богалтӕ. Ӕцӕг фадат дӕттын, цӕмӕй мах дӕр сӕ се нтыстытӕ ӕвдисӕнтӕ уӕм, сӕ тыхтӕ дӕр бавзарой, кӕрӕдзи фарсмӕ дӕр лӕууой алхатт дӕр, хъомылдзинад дӕр исой балцытӕ, афтӕ. Спорты фарстыты фӕдыл президенты уынаффӕгӕнӕг Зассеты Алан дӕр йӕхи рады арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ загъта ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕн. Тынг ӕхсызгон мын у абон мӕнӕ нӕ хъайтары ном рахӕмбӕсыд ерыстӕ уагъд кӕй сӕнг ӕмӕ мӕнӕ ӕппӕт фӕсивӕд хайад кӕй исы ӕви. Нӕ кӕстӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной нӕ фыдӕлты хъайтардзинад ӕмӕ сӕ ма рох кӕной. Афтӕ мӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын мӕнӕ турниры организатортӕн. Мӕ спортсментӕн та рӕсугъд хъӕбысӕйхӕсты фенын кӕной мӕ нӕ травматӕй сӕ сарӕзтой ерыстӕ. Турниры сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Гӕджиты Марат бузныджы ныхӕстӕ загъта ерысты организацигӕнджытӕн. Ахӕм мадзӕлтты хайад исын спортсменты разӕнгард кӕны сӕхиуыл фылдӕр кусынмӕ, банысан кодта Гӕджиты Марат. Бузныг ныхӕстӕ нӕ фӕнды зӕгъын, ацы турнир чи сарӕзта, праздник сывӕллӕттӕн у тынг хорз, тренертӕн дӕр, махӕн дӕр у хорз, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕзой мӕнӕ ахӕм ерысты. Часоват кӕнӕд опыт исынч мӕ сын вӕййы пайда, тынг пайда. Бузныг, мӕнӕ ахӕм турнир кӕй саразынц, алы аз дӕр ма ӕрбатымбыл кӕнынц нӕ Ирыстонӕй богалтӕ. Ерысты организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Йӕ хайадисджытӕ равдыстой тынг хорз техникӕ ӕмӕ арӕхстдзинад, фидар удыгъӕд ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Мӕ тренер хуыйны Славик ӕмӕ Роберт. Абон ӕз ахӕсыдтӕн дыууӕ хӕсты. Фыццаг фембылдтӕн, дыккаг рамбылдтон. Абон мӕнӕ ӕрбасыдыстӕм, фӕлӕ ӕз иу хатт ахӕсдтӕн мӕ фембылдтӕн. Фӕнӕуи джаххӕсыдыстӕм. Мӕ первый место та райсдзыстӕм. Шандики зома. Мӕ ошамбал уже фонджасшавы. Мӕ ном Ласойты Альберт. Мӕ абон ис нӕ бачахстон, фӕлӕ иннӕ хатт бачахстӕн. Мӕ фӕнды мӕ стӕй рамбулын, мӕ стӕй хӕссӕм бирӕ, бирӕ, бирӕ мӕ сан олимпийский чемпион. Ахуыр кӕнын Артурмӕ. Тынг джахуыстон мын охызон тренер ис. Финалмӕ ахызтӕн. Ну, я сегодня занял третье место, но ничего. В следующий раз я постараюсь первое взять. Мы сюда очень часто приезжаем. Меня зовут Егор. Я родился в России. Я Я занимаюсь борьбой. Мне нравится заниматься борьбой. Сегодня я занял третье место. Ахӕм ӕмвӕзадыл турниртӕ хорз фадат сты ӕрмӕст арӕхстдзинад равдисынӕн нӕ, фӕлӕ ма спорты ӕнтыстытӕ къухы бафтынӕн дӕр. Мадзалы кӕрон хуыздӕр спортсментӕ адих кодтой призон бынӕттӕ. Гобозты Агуындӕ, Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕфтӕс, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.